Whatalofa mapawhelo i atu I rewo I tai au fou na mnei fua mai o le tātou tunu I whangunga le lei. Mauria mai ai I nei fo I tai au fou. O le aso fou. Ia ai mese foi o le urua yaso le nei fo I Māsina. Ua o tātou au ria male manuia. Mālō le soifua manuia. I le pa ia maulungu o si o tātou tunu. I pa ia mamamalu wha le Mālō. Ia o mamalu wha le tunu. Ua maise ia o pa ia mamamalu o le tala le lei. O loo whaapea o na malu tapu au ina ai le soifua o le tātou tunu I le nei fo I tai au fou. O lea ua tusa watu ia tātou pasara launga ia I le malai au tūra nei tia whau e pei o na iai le wha moe moe o le wha amana tuina ia o le tātou Mālō Tuto'Atasi. Ai tia poe whairo atu ia upa patasi ai ia ma le tapaitai fo ia Meritiana o lea whaapea o na mababa alua mo boli atu tau rumanga ole nei foi fa ame boire nei tai au soi fo manuia Meritiana le tai au nei Tagia mala o fionga seu ia o se tai au fia le nei mo se tata watu no ia ai longa lava se a Sisiina le o mole la Moni lavu le la ngona tasi o le sangi fia la fonga fia ia me se lava le anga mai I tai nei le malai o tia fau mole mau watu fo I le pito itua ia nai faia nai fana wa onga seu Patoa te ele a fole tolu a mata ngai mai le solo tai mai ele fa ilia malo ia fa pele o nai fa na wa nga manisi fa la potonga ese tato malo ole nei tai ao ole anganga fa fetai ole anganga me foi ile tualanga ua iai ia fo linga le tai ao le se timu le se savili malu me uma ia tualanga fa pena seu malo la fo le usu vitai ole tulanga I tuina atu ma amata atu tātou wasaironga turusa o le tai au nei pe ona e tā ua ia o le taimile nana amata ona muli mawina le anga I mai o whaalapo le pitonga ia e mese foi ia o awhioanga ia o whana waonga ia ona whaatulanga leo lato solo ma ngai mai ai pe ona maua mai tu atu o tātou pasara launga ia le mamalu foi o whaalapo pitonga ma awhioanga I ka le sia matanga luenga ma onga o le apapea ona sa vavali le latu sa whati whaaloalo ia I le temi whio whaatulanga ina ai ai le temi nei ia o le umei tau atu le prokalame whaatulanga ina lava ia o le tātou Tuto'Atasi e ona su whātau sanga Mālō Tuto'Atasi ia pei ona ia ua amatonu taunu mai ia tātou Mālō whaaloalongia pei ona whaatulanga le temi lea ua iai le temi le nei ia mare whaamoe moe ia o le itu temi lava le ala ua mai atu isi tātou Mālō whaarolongia. Ia o taunu mai, e manatu le lawa e whaapona whaanga solo mai ia isi o tātou Mālō. Sa o leila o sunga seu, o le foi ua mai tau watu matanga solo mai ia tai o e kalesia. Pe whana mole mawina le nei tai au, ia le tātou pito nei ia na ngaso solo mai e foi tai o e kalesia. Ma o lātou whaletua. Ia o le pepato to ai tau nuu foi ia le sui o Amerika, sui o Mālō Amerika. Po le ampasa Amerika I tātou watu no ia whapea foi le lato au malanga. O lo whapea nā lava o na ngā solo mai o tātou Mālō whalolongia. Ia whapea nā foi I nai whanawa onga ma whalapa putonga ese. Ma o lo iai foi le whale tapuleni whapitoa lava mo le au mai mua. Mo nei o tātou tangata foi lea. Wale mo le ma watu tātou porkalame. Pai asto a tele o tātou solo ia po nei o tātou tangata nuu. O lo malanga mai atu no mamau. Ia awala awal fia wai nei fa moe. Sa ore nei nama ia sa o mori mawina I le baba me foi na po ia tātou wasalonga na po. Le patu mulia foi o le hole atu pulanga. Ele ngata foi la I kalesia sa peona pese po na po. Ai beso le Sauniga. Foi le tala lo ia I fa moe le nei. Sa mai tau nei foi fa tu mulia la foi o le fa moe na le Sauniga rotu na tala ia le tātou fa moe nei. E foi la mo o me tai au nei tātou ba ia. Manatu fa pena la fo I ele va ingola ia ia tia fa nei nei aso ia ile nga solo mai la leo o ila tou fo ile wa pe ona tau ia ida tu malanga mai fafo o te ro fa la por tonga o asosi o lo fa pe ona au mai e sa va vali fo ila lo no winga o le o le va ingere sai na po ni lo pe si dia tu nei le malai tia fa nei ia le anga e me tatu o tu ono le anga la va le fia male fa vetai le tu o tatu ese mai ma o tatu Tuto'Atasi ia mai pulenga Mālō te sai ia tātou I tausaga o mawai.
ole lisi o tātou wa onga ia wale sala mai mo le tātou savali. E o watu ma le fasa fulu. Le siria ma le fasa fulu wa onga mai lava. E tātono e lo ia o tātou universite fo tono o tātou watu no. Ai e la lea onga e tasi lea malanga mai I au kilani New Zealand. Ai oka fo ia se mana ia fo I kake mimika fo ia ile malanga mau mai o nei whanau ia malai whaia onga. O le tūlanga tau, o le nao peo na maua mai tu atu o tātou whaasarau nei, ia leo ese. Ia o le patia lava ma le fia o pesi pesenga, ia pei ona iai. Ia I whaatulanga ina o le tātou porokalame o lo whaapea, ona whaatulanga ai. Ia pei ona mata ua nisi o tātou Mālō Tuto'Atasi mai. Ia I le teimile nei pei lau na whaatulanga o le lima e te ai le lima. Ia e taunu umai ai, ia le sui o le fono o sui tōwhia. Ia le fionga, ia tui atua, te pua tamasese efi, ma le masiofo. Ia o le sunga ia ma le toa mo li, le lua ma le toa. Ia ma le fionga le la ulu, tia papisone, ma pisua ma le whare Pio isi nā le alo a mai tau watu, ia o le awhaanga solo mai. Ia pe a fua le teimi leo lo wawai atu, ia Meritian. Ia whapitoa. Ia mai tātou atu no tua oi. E Amerika Samoa, ia o Tonga, o Fiti, o Tokelau. Ia ma tātou pa anga tele nei o New Zealand ma Australia. Ia leo, e o mai o lātou sui. Ia po tai fo iwa avea ma sui o lātou atu no. Ia awala vale nei whamoe tāua. We welcome the Ole tūlanga I le tātou prokolame, o leo lo whaatūlanga o le tātonu lavo le ono. Ia e taunu uai ia le aga mamalu o le Mālō. Le fionga ia tui mele I whano, wa le toa soa lau vei le lua, ma le maseofo ia whaamausili, le ngafo tui mele I whano. Pea ono whaatūlanga o le tātonu lava lao le ono, ono whaatūlanga e taunu umei lua la na fionga ma le maseofo. Ia ono o tātou wanga fo ile le tūlanga masani o le tahaini o le wii o le Tagāvai o le Sauniga o Samoa. Ia ma whaanga soloi ia le si o le tula I whaaloalo malu le Mālō. Peo I sina vaenga e tūli mata ia lava. Ia o le teimi o le awha apea, ona whaatino fo ile nā whaamoe tāua. Ana yo le manino lava le tātou pokalame, le fo ia te whamatalatala tātou pokalame. Ai mo sila fia fo ile tātou atunu. Ele ngata I tātou Mālō malanga mai atunu mamau. A whapea fo I tātou pāanga o loo tātou iai lava I nei Samoa. Pe o le sui o le whaletupe o ati nae, ia o le sui o Mālō Tuto'Atasi, FAO, GCF, ia o le taika, ia mai si lava malapatona ia tātou ngalulua I nei Samoa. Ma o le tulafoina, wa maua lunga ele nei whamoe oe a seu. Sao le lei lava, o le whaingare nā e pei ona maua mai, ia I le tūlanga fo olo iai, ia le whaamoe ia I le so le sa amataina lava I le Sauniga lotu sa te tala o I le whaamoe nei I le pō na pō. Ia ai o isi a tātou prokolame o lo I tonu lava prokolame o le Tuto'Atasi le sa whaatino le asfareile ma le asutona I peitai o le wainga I le tai au nei ia o le tūlangara nā le tau mawhai e whaamatalatala atu ia mō lau whaawafonga ia ma lau sila mai e toi whaatalofa toi foi pe awha apea o le whatua e maua mai ia a tātou whaasalonga tu usao mai le no fuanga uturu nei po le malai tia whau leo lo whaapea o le tapu vai tasi ai sa wali whaaloalo prokolame ia ole nei fu tai au e pei ona whaatulanga ai le tātou whaamoe moe. Le foi ma tangofie mai ia le vasenga o malo le malo ia ma lātou wha ili foi. O lātou foi lea sa tai mua mai le se vali mai I tua mauta le ele fo. Le sa lātou tai ia mai le tātou sa vali. Ia le ngata lea ia o whaala papatonga mai atuna mamao, whaala papatonga tuma oti, ia whaala papatonga foi ala malo. Seu silia male fitu se fulu. Matanga luenga le malo. Ma whaala papatonga tuma oti ala malo. Le sa vali ele nei tai au. Mālō Tuto'Atasi. Ia o le whaamoe moe ala tātou atunu e pei foi ona iai, ia ele ngata lava lai whaala poroputonga ma asosiolo iai. Ia e pei o matanga luenga o tātou Mālō, o tō tino i o tātou Mālō I matanga luenga ma whaala poroputonga. Ia e whaifura lātou sao e ala lātou sa vali whaaloalo. Ia I le tai au nei, ia ai meise fo ila au ta alo Meritian, o te ilo fo ila e tua tere nisi au ta alo, i o au vaa le saoni ia tātou tunga fautasi le fiafi. Te ilo e sawa vani uma lawe whaifura lātou sao mo lātou fo itu lai whaaloalo I le whamoe moe o lomo mai. Ia, seu, o le se tūlanga fo ia ona
tuli matai mai pea le mai mo whaafonga tātou watu nuu i le nei aso. Ia o le tala aloa, ia leo le tātou whale palimene. Lea sa mafua ai le taalolo lea na whaatautaia i lea sto na ina se imawai atu nei. Ia e mahe aloa le tātou savali whaaloalo, ia mala Sauniga aloa ia. Ia na tātou anga ia tu foi le tua maota i le tātou maota fono. E te tala wao, o stasi menga luenga tele lava le tātou Mālō. Tau le lei lava. Lea lava e wha wau. Ia, peo na maitau atu i le nai tu. O le whale le pito i tua, le whale folo o umana tau mamae, ana tau pausia, o le ofisa le fono. Ia tau pena, ia ko ia lea tātou te iloa ai. O loa ngai ngai pea le ati na e tātou atu nua se. Tau le lei lava. Tūlanga tāua na le tātou te moni mawina. O isi engara wenga tele lava. Le tātou Mālō e pei ona iai. Ia o le ngata o le mauta fonu. Ia o le mauta mo ile Mālō iai. Ia a whaipule pei ona iai. Ia ma le ofisa lava i o le fonu. Pei ona o isi vaenga pei ona e tāua. Nasi nau vaenga e tūre matai mai le whaafonga ma le mai moa. Aro tātou atu i ngata i Samoa nei o Samoa ia tunu ma mau mea tātou pasara lamua. Ia o isi nau vaenga tāua e turi mai tātou proklame i le tai au nei. Le loa e seu, ia o le tatalo. Ia le lei pe le tau. Tu mau pe le matangofio le tau le nei tai au. O le nei e pangisa. Ia, mo nei o tātou au mai moa mai atunu i mamau. Ia o le taimi nei. Ia, o le wa tasi minute e te aele 5. Mālō pangisa lava. Pangisa lava ia le tātou nofoanga nei le malaya tia whau. Ia, talo sia ia le alofa o le atua. Ia, whātu mauina le langi le lei. Ia, e maua e whale fia nai whanau wai pe o le tausanga antua nei nei. O, ka le mamawha o ti munga. Susu uma ia nai whanau wa onga o le au whainga luenga. Ia, matulanga wa whapena. Talo sia ia o le tūlanga le lei leo lo o muri mawina. Ia e pei au no tātou mo bo pea matu talo. Ia umar wha amoe maure nei aso. Ia au tū mau pere langi le nei e pei o no tātou wa aia. Ia i le tai au nei. Ia i le whangasolonga. Ma le anga i mai pea. Ia o le mamalo le tātou tunu pe ona e tā ua. Ia whanaka poleni o lo wape ona tāpena inia le komiti. O le tāpenanga o le Tuto'Atasi. Ia mori mamalo le atunu fo ilea e le sa wabali. Ai manatu e anga i mai pea lava i nei e mori mawina ma mai moa. Ia i le whangasolonga le nei a wha moe moe. Ia au tu ato tā ua. Le olo wha atulanga mai ai whale ia i tu ato tā ua. Ia savani ese pe ona tā ua fo. Le ngata lava i pitanga luenga le tātou Mālō pa la porbutonga. Ia o a onga, ia o a sosi. Ia martele fe au tā alo. Ia ma i la tau lava o loo fia whaile sao. Ia e sa vali whaalo i le whaamana tuina o le. Ono sifuru whata usanga o Tuto'Atasi. Sa o loko kā kou. Whai ai kā kou kongu. Pero e seu, e lau sile le fia whai atu. Tausanga uma lava e le tātou Tuto'Atasi. O le ase mea, po le ase vaenga. O le tātou Tuto'Atasi e te look forward ai a. O ani tālonga whawhiwhianga sa vali. O ani vaenga e te fia mai whatatari ai. O le mea ka ua la. O le keimire si sere fua. O e ka uma mea o le keimire si sere fua. Wai si siro le fua. E babega koe kuolo ko manga kuolo ka mafau. Ngai o ka kukua a ngā sā ia le. Ia le sa ili o le ka kukua kasi. Ia aka pese fo ila i upu le pese. Le vi iro le fua ka kou. E ka ke ia pe ke mope e sera ka fa along ka kangi fo ile a pe resi o le mea ka ua nga ke ia so se singa fo o ke mira si ser fo a te rola o la le ai o ke look forward al kai mire fa papa e me o fa fangua ia fangua le ko ku alo ke vai ko pe le wo pe sa o ka ko ia ka fara vai nga ia e pea ke ua pea koe ngai loa pasala nga ua le lai le ua mai e kui kata whakapa e ai o nisi nā vai ngata ua ua ia pa fo i leo whanawhanu o nai lusu tas i o whailo lawa fo i le o le sa utonga i o na tātou iai Ole sile facility le facility meti mai. Sa lua tasi ai le fa inga o le wa fanna ia. Le fai tausanga uma. Ia fa ku ia. Mantua fo i lua su tasi lo tausanga wa watu e te alu. Wa free.
Ia, e manatua ai pea la, ia le tātou tuto'atasi, wa kako free, wa mai, ona su whatau sanga, Sa o le lei lava. Ia ele ni tausanga la iti nei tausanga. Sa o lei. Ele ia unga tupulanga fo o papai atu. Ia le fo i e fotu i mai lava, ia le tele o tupulanga fo. Ia e tātou te mafo fau lava i le nei fo i ala sa uia nei o tātou tua. Ia mo o mai o tātou taimi. Ia olo wha pea lava o tātou wha manatu pea. Ia ma tātou patipatia pea. Ia e umat fo o tātou taimi o tātou whanau te tupu ai. Ia i o ane te tupu ai pea lava. Ia o lea lava tātou te whaata oto area la fua lea. O le wha manatu o le tuto'atasi pea au lea tausanga i lea tausanga. Moni le saunonga, ia. Ma o le whawhetai fo ia le tūlanga le teknolosi a se. Ia, sa o le Uma whaina mai mua mai Amerika, o Kanata, o Afrika, atu nuu i e whafo. Nai o tātou tangata nuu lea o loo au mau i atu nuu. Wai peo aso la. Ia a misi lo mala sau ingen malatia whau. O le TV ia. TV. A whape kasi le TV le a inga. Ia e o umai a, ia le nā nuu a. Ia nei taimi. Ia ngara ukangwa fo ia lau telefoni, whamelis lau mkua sa veo, i lunga sa veo i lalo. Ia e loa mai. Ai maua mai loa la mali sa vanga le kawhau i. Alanga o mai le whiau. Usalanga o mai le whiau, ai maua le aku kawhasalaunga. Ia le ta whau so ni kaula. Ka whau sa o loko. Ia, whapasi se ore. Ia, o kako kasi, kako ka whau. Mai mō me pēr ia lo tātou watunu. O whaanga solo mai ia le whaatulanga inga o taime e taunu mai ai. Ia tātou Mālō wala auria. E mai se ia o le kāpeneta ma le tātou whainga Mālō. Pe ona uta. O le taime le whaatulanga e taunu mai ai. Ia le au Mālō le Mālō. Ia whaanga solo lo lea. O le tātou porokalame whaatulanga ina lava. Ia mo le tai au nei. O le tāua lava ia o le tātou mafuta pea. Ia o mata mawhai fo i ma Meritiana e mamoli atu. Ia tauru manga uma lava mpamatalatala atu wa ainga o lo whapea ona iai. Ia le malai nei tia whau e pea fo i ona tātou iai mai mua mai iai. Ia ine nei fo i tai au. Se o le mai tau atu o le wa awhiwhi o mai le toa tele o le mamalu le kapeneta. Ia, ma o la tau whaletua, ia ma ai mai se fo ia nisi o tātou wala aulia whapitoa. Ia, ma o le awhionga e le palemia le o lo whawhiloa. Ia tātou Mālō mai whafo. Tō ai tau nuu mai lava, ia whawhiloa e le awhionga le palemia. Ia, le fo mai tau atu, ia le wato ai tau nuu, ia le awhionga le whamasino sili. Ia, malona whaletua. Ma o lo whapena lava o na tau nuu mai o tātou taitai. Ia, ma o tātou Mālō fo'i. Ia, a wā lava le nei whamoe. Te loa seu le si mea leo te sulanga leo te vai atu ai. Nai a tātou vaenga leo le Red Cross. Ia, Ele ai se tausanga ele misi ai le au nanga stato vaenga le se mumu. Sa o le leila. Ia nei loa pe ke wa kapa u fa fu se ia kule asa le la tanga luenga. Ia le stand by mai se vaenga le se mumu. Momoni le whawhetai ma le whamālō e le whionga foi ana mlau ulu. Ia masiana foi vaenga mai lava i whamoemoenga, so moemoenga le tātou Mālō. Ia e o mai lava si vaenga ia e vai tātou Ia wā foi e rei loa lava me tupu. A le ile sosoani mua. E la tau te ofo ina. Ia i ni whaalawa lava tupu. I ni mamalo le tātou atunu. Ia o le tā ua le nā. E le mawhai lava o na tu ua e le vaenga le nei. Ia le tele o porokalame ma whaatasinga te tele whaapene e iai lava ma le lata o aunanga. Ia ona o le tau mawhai lava. Ia vave ona batu le visosoani, vave ona maua le visosoani. Ia i le teimi e tula e mai iai, ia se whaarau lave whaafua i se isi. Ia po a lava ni vaenga e tula e mai. Ao le lato o aunanga mawhai ona vave ona tari mai. Seu, ia. E me ane foi wa whaapea mai ia le si vaenga la ka o me whaenga le se mumu. Ia, whatalo whaatu i Mālō. Vaenga le EPC, ia o nei. Oi wale si vaenga le ke va ai a koe i seu le ka ua i o la. Vaenga lava le o le fesa. Ia le fesa. Ua po i o la tau ia o nanga te o tula i mise muva po se i nei. Ia le lato o nanga le na. E vave ona tari mai. Ia man tua fuila o le tu Tuto'Atasi ia le si au vaenga le fui mu ma le Mālō. E alo lato fautasi. Ia misalo le vaenga na ia. La e tape na pena lava mo le fautasi. Au le toa tele lau fuera o whainga aluenga. Aia foi pitanga aluenga e lua le tātou Mālō. Ia le tātou te iei nei ono le tūlanga lawa foi o le tausia ma le waigo le file mu. Ma le saunga le mu. Ia o le nei wha amoe mo e tātou te iei.
Nala tala moni ali iseu. O ese foi nei Tuto'Atasi ya wa ia wa ia o te nopo I tala tu ili a. O te vaaya ila ta penanga o Tuto'Atasi tausanga uma. Ole vason tene. O ma tala tuan nafi malas tuana malas fare. Pasi mai ai ola I whakapulengi. Tau whapea uia ai po o whakapulengi ia lea mapu iai ia tatou au valia po tatou au mai mua. Uia au koe kola si mea po. Sole o se fike ki pua ale si mea. O le whale ainga ale si mea. O mori sainga ia wa e mai. Mori. Ia ka e sauro le mori no inga o mori me o whale arupo. O papa, sa ka wa pe o mu wa ngar mori. E lo le mori sumalia ku ka foi. Kufu ia sa. Le afia anga se ko inga o se ula. Se ula E fa mai ko inga ia o mori me la ko fai ku sumalia. O tasina o waenga le wa mu me ta wina tu atu o solo ia. Ia o le telo le fale ainga lo ia. Ia male mori sa o te le o mori no so wa ia lumano le mato pisa fa solo anga I tu dai. Te le la fa ta mori lo ia male te le fale ainga ese ma fa iona so ni fo I malo na tunu lo anga I mai. Ia fe ise malu tai au tari ia I fa anga solo ngo le tatu proklame lo ia. Ia mole tai au nei. Ia ole malu la fo ile tunu yo lo mai mo mai ia o faile la tu fa fa iunga ia la mai mo mai pe lava I fa sa lo tu sa nei ia ona tumu le mai tai nei ia ole to tere lava e manatu lava se io mai pe se vai ma e sa ma tu ta vale tai au wa ke la ki tolu ia la sa vale ko le au kama smola ai ma ko fia va pe sole te fou le olanga ngai ka mekire le o mai ale tula ai matutua a fa pele sa ma wala ka TV kemingi maka mai ro le si spur ka sanga luma ngai ya ola le nga o ka fa so le kai ole la to mori maule nai le luma nai ma wa ia ala to bata nei fa sa la longa ma a wala fa ono po nei a wala me so tainga le o tato ba wala te mire nei ya wai wala nei la to no ma wata ia I le nei taimi TV ma wala le utato fa ngai ia ola TAUSAGA o te ia sale ingi TV ia nga sava vani lava siva ngai ia ka kuai ia black and white ka ke maua mai asola ia sa tato bole maui nai ia le fa mana tuina fo Tuto'Atasi le fa to Tuto'Atasi o tato o tunu ma Sauniga va pene ia fa tele nei taimi ia o tele nei ia fa manu yanga o tato maua ia o ma fa ia ona mai mo ma silai ia pe sau nei pele ai ia o le lava mo foi ona mai boa mai le mafana fano na maota male lawa ia po nga fia foi se vai ngo lai e no foi lava ia masila mai ai telefoni ia babai nga ss o tato mau ale tulanga ia o le vai nga le o e sila mai ai ia ile nei vai nga o le taiao malu le taiao le foi to mali lava le taiao le lava langi nei pe ona ma ta ua o le fa no nga lava ia tu mau I pe winga langi le o le tau war fa nga solo ngor proklame nei tai au male so mo nei ia wai tolu wa solo fa nga solo ia e fa mo nei o tatou Tuto'Atasi mo nei TAUSAGA sa ia o tatou o la tou ia lo na fa male fonga ina le proklame nei tai au ia o tai lava o nisi o tatou matanga wenga tono tatou Mālō e vo se mai la tou mata fa yo ile nei tai au ia male nei fo iaso ia ele fai ngo fil nei aso seu e taua ma tangata uma ile nei fa moe po le a lava lo sao I le tata watu nuu ia male nei aso ia male nei foi vai aso ia ole vi inga e fo ile tua ono lo sao fa fetai lava ile fa matango fiena ia ai me se ole fa tuma wina per mamalo nei fa moe ia se ole o mai ta watu ia lo watu ai tau nuu ia se tasi fo ia o ole ta ora na pe ona mata o taimi esa fa tulanga e tau nuu mai ai ia ile no fonga nei ia suir fono suito fie pe ona fa tulanga ia ile tatou proklame ia se so mai ai male tatou proklame pe mai ona to ai tau nuu mai ia a fionga ia suir fono suito fia ia le tau nuu mai ia o le whaao le Universite de Pasifika pe a fufua te le Sisiina tatou Mālō I tu atu ia o le tau nuu mai ia o suir fono suito fia
Ia o le 525 le olo faatulaga e taunuu mai ai ia le kovana lutena ia o Amerika Samoa. Ia i le nofoaga nei e peia ona. E pea mai tau atu lea lava e sosolo lava le taimi faatulagaina le tatou proklame ma le taunuu mai o tatou mālō. Pata alfatu ile to ito no mai. Alo fionga le tapau Sisiina. Sunga le mali to. Fionga fo il sui o le fono sui to fia. Fia mai masu mai. Te rose o le si vaenga ia fo ia mo le sila fia le tatou watu no lo mai mo mai. O nei ia o fafifianga falanga no. Masalo e tapunia fo ia le tatou waso mo le nei. I fafifianga ai ni i suunga fautasi ia na mulmuliane foi la ia le fai tatou me malia foi le ilu mai ole mautal Mālō i matangira lua. Me saole nei ole mai tau atu i le proklame lava ia kona e tāua i fafifianga faleanga no te birao le uli ia i le asole nei. Ia pe ona faatulaga ai la o fale a lili tasi. O le latou pese faleanga nuu o palau di tolu o le siva mauluulu. Ia o le faafiafiaga faailipua leo mai tonga. Ia o sagaga tolu o le siva mauluulu. Ia ma vaisi ngano lua o le pese faleanga nuu. O tatou faafiafia lautogia na. Ia o le faafiafia. Ia i le aso le nei. Ia wai e whirau faafiafia latou ia tae au. E pe o faafiafia ia leo lautogia. Ia mo le aso mua nei pila ona tāua le faatulaga o le afo le tasi. I le auauli le fai e tatou faafiafiaga na. Ia o le tūla wha i le fiafi. Ia o tatou whaangata mai le tai. Mai ono tatou fautasi lewa faatulaga ina mai a seu. Ia o le litorina mai toa mua. Telefoni o le vainuu mai manono tai. Tolo tamauli mai sale longa i Savai'i. Sheraton Maroon mai apia. Malu o Samoa. Le tu faatasi ele fesa ma le matanga leo ia ma le tausala le vasaloa mai sa lua manono. Te loa a seu. Peka koro koe o fia lo wa almele iei. Lo makamaka ke kaya uma aso le masalo. Ino ki whamasingoa wa le whai au ruma ia. Pakai ka inga ia. Ma o lawa iei whana le wa alo ke loa e mua le aso ne. Au kere ka ua ko. Whai ere karapu lene turi te tau mai ia. Ale tau na nei proklame na le aso mo nei pe ona mata mafai e fa matala atu. Ia taulai ia lau sila ma lau fa fonga. Ia fa ngasolonga o tatou proklame ia mole nei aso le aso mo nei pe ia foi ona iai. Ia fa ngasolonga tatou proklame le tai au nei. Ia pe tau nu mai tatou Mālō wala aulia le po fa ilo atu te be tau nu mai ai ia le fionga le au le Mālō ma le masiofo. Ia ona fa atulanga lola ia le o le ia fa feilo inga o le nei au fia mai mese fo tatou Mālō wala aulia ia le ola pa atulanga ia ola afogaina ia le office silio pulenga am tanga luenga le palemia ma le kapeneta ia nga fili shem leo o ia na le ola afia le fa feilo ai ia ona so oile ma le talo ia amata aile fa mo nei futa ia mo toro mo tatou Sauniga lotu alo ia le sa fa tino de po na po ia tala fa mo nei ia o talo lava ia mole talo talonga ia manu ia fo nei aso ia leo la fa pe on Saunia ele sunga le fa autoina Reverend Aida ede fatu le sa o ia le na leo ia Saunia ia le talo mata ia fa mo ia ole nei fo yaso ia ona fa nga solo tuila ia lea ile malelenga ale ao mamalu le Mālō Samoa ia le fionga ia tu mele li fano pa le toa so la vile lu io la tau tonga le na o le tatou proklame o le loma mai le tai au nei se te melo toi mamau ia le fai mai tau atu seu le wa ngai mai le savalia Mālō mana ia telefo ia ele mata ina ia le tatou tonginga seu mana ia le papa e mai ila foi ia kulunga TV le ila mai se vai o kako Mālō o ie jo se tai mira mo se vai nga foi pas proklame fai e tai mua Mālō e se la vale vai nga le fai ia o ia te lo ai o la abak wala te la abak proklame
ia matuli matai foi lava wa ia lava la tu pa fianga foi dele e ma nei lava i Sisiina male mai mo foi e pe ona ero no winga le wa anga mai foi i tonu de malai nei ia materi ia loa ia vaanga mo muli lo to tatu malo tonu mai male malu le malo ia ona tatu walo lo le programe pe ona fa matalatu ia ile tai au nei e o fou mai le tulai whāloalo le malo wa fo i la tu ngā lua whai Sauniga lo ia whaal malo le nei fua ia le taimi o lo whaatulanga ia le wha moe le nei ia o lo talawhianga i lava ia pe tātou tiro atu i le tau le ono ia o le whatoa abata ona le lava pe ona mori mawine o le lava e pongi sa lava lava ainga fo i muli nuu nei ia ai o le taimi lava ia o le tātou te solo lava le taimi o lo wha pe ona whaatulanga i lea vaenga ma lea vaenga e se ia o fo ira le taimi le wanga mai ia malu le malo mo le tāpena penanga mo le amatalia o le porokalame alo i o le tai au nei e sila atu seu ele tutu mai fo i o whana waonga. Ia la wasi o ai o ele. Ele solo malo ma la tau wha ili ia. Ia, sa o le lei lava. O le tūlanga le nai le vava ia tu iai. Mai se ana i whana waonga. Ia le telo niso wha la tonga mamtanga luenga le malo e au wai lava i wha moe nei. Ia ai o na ia onga mana i whana ula iti e pe o na mai tau atu iai. E o le fianga na ia i la tau e pe o na o la tau o mai vava ai ma mori mawina. Ia le nei fo i aso tā ua o tātou pati e le nei fo i vai aso. Ia awa o foi la. O le la o look forward for ia ele fa ili leo mai tonga. Wa voi la ko sky li fa konga le la o mai malatou. Wai esse foi ia sky dia tātou Samoa. Esse foi la ko sky dia. Ese le tuna ka ko ese foi la tau ia mai o le tala moni ia seu te lo le fa ile le sa vali mai le tai au uma o ke makoi o ku fo ia mo mata o ke fia fa longo ma o ai atu la sa vali mai malo le malo ale pasi aku la ka le ke fenga ia pe ala yo o le fa alo mai e ora tasiana na vai nga mata mo fi tai uma ela o to e fatino de foi vai ngar fo le ni foi le malo le malo mar fa ile le mai e sisi ele le Tagāvai o le sa tonga ia mata ngo fi la fo i le tele o tai uma lava fatino ia le tautua fai pea ia ale fa ile ni malo le malo ia ma ole taimi le seu o le tū lai leo. E pe male. Ia ma se lua i tū lai le tō i tū lai ia e fua fo ia ele Sauniga lea te tālalo ia ele tātou whamoe a mata mai lava ele lotu ia matula whapena i o le sauno e po le malelenga au tū ia na whasolo mai la i le Sisiina o le Tagāvai o le Mālō Samoa ia ale taimina o la e lava e tutu na i mana le Mālō la e whai lato whalo o le lato whalo alo lea i le whamoe ma le Sauniga me se le tapenanga e moni le sauronga le tūlanga na e whisi umi o i tūlai e pe ora e tāua o le temi a toa lava na e va pela bona faina bona tula i fa alo le malo le malo ia me se foi o le nga luenga le te fa ili la towia pe a foi te be fa tino le la towia mata fa yo foi ile ia ai o le e sa o le la ta tu mata i pe la vala le temi a toa e fa tino ai ia le tula i fa alo le nei ia o le temi la vala e mai foi i wa e tau no ia le sa o le malo foi na se singa foi le tula i fa alo e fa solo la vala ia le ia e faisi umi rona winga e ma sani fo ina ia li mata mai tai o lo ina fa ili e mese fo ia malo le o ile tu lai fa alo ia ile tu langa le o le umi tu wai e fa tino le nei vai ngata u i te mo Tuto'Atasi
tātou le sia tunu o le Pasifika e se le mataina o tātou tāpenanga. Pe hao nei I taimi whape nei, e me se fo I tali ngā mālo, pe ona tātou tali mālo ai fo I le fono o le chokam. Ia, ma le fono o le fono tanga le sit, fono te tele ia le lalo langi. E le misi lava le whawhiwhianga malo al malo, a wai le ngata ina mamalu, e launga tasia, I o le lato tongi, ia, e me se fo ia I lato whawhiwhianga e wha uma, e pe le pe wha. Ia ka unga le me pe wha ofo, mai ka koe, Le vile la ka ku fa kani de ngias. O le a fila sia o mai ma io. Ia o. Ka fonfonga mai tātou pule o ngama. Nga solo mai. E mai te watu le lava na ko fa tu muria e lava le lai tu fo io le. O le malai nei e pe ona ia. O no wengo le lava nga solo mai lava ia le mamalu le tātou watu no. Pe ona moli mawina e fa fonga fo I mai mo mai. Ia I le tūlanga lo ia I le vai ngai moli no nei. Fa malo e le nei tai au. O le si ke seu. Ia nai whai aonga, pule aonga ia, o ele whai ngofia la tonga lwenga. Ia wa alwa inga a whapea e toa se lau mo tu pule aonga leo mai. Ia, o taimi nei o lawa, hei, awange I ono mai, awa kuku mai koe I. Ia, kusai umai fole asora nge, wa milionga awa male so, ia male so mai kua. Ia wa fo ila sa wa ia whapea o le, e ko di ma se furu, le mai whai masura aonga. E lima se furu fo ia mi o ese ka mai ki ia or ka mai ki file mu mar ka mai ki ula vale ia ai o wingo ta mai ma lo fo ila mai nei fa ia onga ile la tu ia ngal wenga fai le ngato le au ina ia mo le poto sala la ia ai to ia o te foi male mi o ta mai pio ka ese uma mi o ta mai ti o tu ma tu le o ana ma lo la tu ngal wenga le fa ngofia ngal wenga na fa ia Mālō lava le ono saina ia tātou whai aonga mapule aonga ia mātua. Ia whai o lea te mai moa mai e whafonga mai lo maota. Ia e ta talo mai ia lava le whātua ma le ono sai o nai whai aonga. Pe a whai e toa tolu ia nai o walo ia I le aonga e tasi ia. Ia o tāua fo o le ngā luenga nei whai aonga, ali I matabai te I whai aonga. Ia le la fo o le o maila e au wai solo nei o le failo latu savali fa alo ia le la failo latu sao fa ma popo ino na itamaiti ia le lo pesa fa ba popo mai la vali tau le lua le va veao ka le kolu ia ina ia ma failo na ma popo mautinoa o lo malo pui ai lalo ao li ma tabai tai fa ia onga ia me se fo yo ua onga ia nai fa na o le o mai e sa vali ile tai au nei Toi fa talo fa tu ma fa fero ia tu pe fa pe o le fa toa e mau mai ia fa sa lo tu sa nei le nei vai nga o le tai au mai le malai tia fa nei mo no ia wa le fa nga solonga o le fa bana tuino le ono se fu fa tu sanga o le Mālō Tuto'Atasi o Samoa Seu o le whalongo atu te leo mai lo ai po se isi tātou mālo whaloalongia lea wanga I mai ia o waile o le tātou whasolonga. O le wawai atu e le whaaturanga ina o le tātou polokalame fo I le tai au nei I e pei ona whaatulanga mai ai. I o isi tātou mālo wala uria la vale o whaangasoro mai pei ona tau mātau watu ia o le taunu mai o le aero le ulo to e lau ia po le ko vana lu teno America Samoa le tau mau atu tu atu ta fa sala longa le o moli mai fo no sai te mire nei ia I le tu langol tatu proklame o fa pe ona tu ina mai I o tatu proklame alo ia le o tatu Sauniga o Tuto'Atasi le o tatu fa nga solo I le so le aso taiao ia ma le aso ruru le o le tau lungai ia proklame o fa na tuino de ono sulfata usanga o Mālō Tuto'Atasi o Samoa Seu e mai wene nei tu lai fa e to lau atu ai ia o tātou wala au lia whapitoa ia mai e tātou mālo ia po atu no utua o I foi
Ia lea e au fiai ia le Her Excellency Honorable Sam Mostyn and His Excellency Mr. Simeon Beckett, Governor General of Australia and spouse. Ia ole malanga umamai ia ole sina tulang mataina. Ole e malanga whaatasi mai ia ia ma o lātou ainga fo'i ia a wale mo le mawina whaatasi o le tātou whamoe i le nei fo'i tausaga. Ta ua na o nei whamoe e pe ia fo'i ona ia no winga o nei au malanga mai e turu mau i tātou malo whaaloalongia ia. Ia e mo le mawina lawa fo'i ro lātou sao e mo le mawina ia mātiri ma malo e fo'i ia le nei fo'i tausanga e ala i whapatuina o le honos fufa tausanga ia o le Mālō Tuto'Atasi o Samoa. Mr. Sisiina tui talukua tapou utoi kamano and Mrs. utoi kamano. Ia, whia mai an whaao le Universite o le Pasifika. Ia, na nawa tau no mai ia le whaao o le Universite o le Pasifika. Mr. Sisiina tui talukua tapou utoi kamano ia malona whaletua. Ia ma ole vai aso nei le ana vai aso sema vai aso nei le fa sa fa tau no ina ele fa unga le Universite Pasifika le asa o Mālō tui le malanga manua. mau mai ai fo ia le Lau fionga i le matua. Ia o lono winga O o le mātala o vai ka umale se tono le programe ele nga tole fa unga au lau fionga. ia ai o le awai fo ia e tari le vala fa alo e vala aulia nei mo le fa na tui no tātou Tuto'Atasi. ia o lo auto va mai fo ia polo fa atasi mai fo ia le minista vai fa fo le Mālō New Zealand ia le fionga right honorable va vasa mana ia Winston. E vo o tau no mai sao le. Ele tangata tau E fai fionga loa le ia le presidente fionga o le va leila vasa mana o le la Monto tau Senator. nei na malanga mai ia Mālō tui le manua. le lo le la tau tau Lau tau tua whantua tau alo. Pasifika ia le foi na ave ia le O e le falo whanskuru ia i Monto. ia Ia ma e fa whake ai fo. ai ia sua Fionga ia fapatai fia pai pai. ia matulanga fa pena Fia mai lau fionga le presidente. Ia la vawa tere na mautu mai ia tātou malo wala aulia e pe ona whaalongolongo atu iai ia i le fonga foi o le aso Tau no mai foi. tūlanga e pe ona iai e Fionga i tātou whongufitalai. malo lo pe ona angai mai Mālō tui le manua. ia masauni ai mo le amatalo i o le tātou programe. Tareng Savali. Ia e whapea foi lau whalitua. Fia mai mutala mai ao. Le ho ua toa mai i le tātou mauta, ia le whionga i le ulu o Tokelau, Honourable Petelo Alapati Peter, Tavite, and your good lady. And we welcome Talofani to the titular head of Tokelau, who has just arrived, the Honourable Petelo Alapati Peter, and Mrs. Tavite Peter. Talofani. ia mo le sila fia foi ele atunu o mai le au mai mo mai laus a fionga seu ole lanu alo ia le tatou malo le olo fanga ina le Samoa mo le ni ia wa ona na fila sala pa e wa tawana pa e o tatou o fuona le asapat ia ole lanu la le fanga ngi le tatou malo ia matai ia tatou fala fenga benga lanu mumu Ia e tofu ale aso tolu aso ia e tolu foi lanu ese lea wa aloa ia ai tongi e launga tasia ai le au whaingaluenga ia o tae o tatou Mālō ia ai mese foi le kapeneta ia o sui o le palimene ia matulanga whapena e mana ia foi lea e longo fia ia tatou le whaingaluenga le ia le tāua le na e le ngata o lanu rawa ia le tātou watunu ia o lanu foi le o tātou Tagāvai pe ia foi ona iai ia le lanu pae o le lanu mumu whaatasi ai ia ma le lanu moana pe foi ona masani iai le sila ma le whaafonga ia pe la ona tāua ia o lea o le
Sauniga lanu mumule ofu i le aso lenei. Ia o tai au le lo whaatulanga e o fwele lanu moana. Ia ma le pae le aso muli. Ia pe o lanu lava ia pe o le tā ua fo i le ngata o lanu ai alo ia le tātou lanu fo ia e o le Tagāvai o le tātou Mālō Tuto'Atasi. I le fo i la ua halu i lava ma tātou la e fo i le po le lanu e whaonga i le aso i le aso. Ia o aso nei o lo whaapeo na lautongi o le Tuto'Atasi. Saro le taria e lo toe ma fo i mai a mai ia tātou Mālō wala au lia ia i le nofonga nei. Ia ona whaatare i lea o le to ai tau no mai. Ia o le fionga i lea mamalu o le Mālō. Ia malana ma siofo. Ia pasalo o tātou Mālō wala au lea lea o taritari le temiri nei. Ia o le ministara wa i fafo le Mālō New Zealand. Ia pe o le tāua. Ia whaatasia i ma le tau no mai o le pale mia o tonga. Ia, tau nuu mai lea ma le kovana o Australia. Ia o tātou Mālō wala au lia nā leo lo taritari e le taimini nei lo lātou tu ai tau nuu mai. Ia ae muli ai ai loa i le fio mai o sāo lo whapeo na muli mai ai. Ia le fionga i lea wa malo le tātou Mālō ma le māsiofo. Luna winga, ia toi tolu o tātou Mālō wala au lia leo lo whaataritari e le taimini nei. Ia whaatasia i ma le hao le Mālō ma le māsiofo. Ia ona whaasolo loa lea. O le tātou proklame e pei ona whailo atu i le tai au nei. Na sa tau mai tau atu sau i le tūlanga le upe ufe e mai tua yo. E po isi o whainga me maadi ai tua yo. Sa ole nei lava. Mai se o le... O se tau mawhai fo i o nei, ai me sea nei whai a aunga pe o le whi me o leo ta mai tia wā. E kau voise whainga voi nere si tau wha awhile mu wai a. Pati. Ia. Ke lola o e seu. E riska mai ke kira wa vinga. La wa makanga vinga. Papea mis o fia ingua. Mis o fia aia. E mawhainga o laku i o excuse pelo anga ka mai kia whai ia. I konga sea. Tulo voi alfa fonga anga le tulu. E lista mai te tino fua wale loa wale la pa. Mis, can I go to the bathroom? Aru lo ngo fo. O melanga la kupu sa o la ke mingi Waru lo ko fa afile mu me ne fa un fa. Fa ia la tu au wala na fo ne fa afi ia. Ia. Hip. Ia au wala la fo e tu fa afile mu wai. Tua maita o tu mawita I lo fatu Boma tate tala no ai Mamo sao se haso Sao se aso tatoe fiavai Usue e fuli Mālō Tuto'Atasi o tele tuna oe Tau sao songi o lau fusi Mana tuai
Tangi liwa o fala velave o sao pelava o le aso malo na ngana pe o le lo malo na fuata se ai o ita e le po mai o nei mau mea wa tutupu mai ai ui lea o te ono sa I se ia pele tai o le ai matanga o le nei mafutanga na ui ala malama e masani le kerisiano I ana tu e wha alea mama na saule tali se iai se aso ai tatou no fo ma Tagāvai tatalo e pulele atua I le taimi olona pina ngalo aue o le alofa o sili lea nai lo le aroma le te leo mea Olo o soi fua le whaamasino I o tātou tangata lilo O ia lea na te tofia O e toalua ina ia whaatasia Lona whina ngalo ia o malu e male fia fia
lona mawhawhau ai mana tua e Samuelu ia Iese malana whanau au e matutua sa malua li'i a e na whaauina lava le wi'i o alau le atua usoe e le malamalama ai lava se isi toe mana tuai fo ia kopo na fili o ia ilona loto i le teine la ititi o rasela o le nga whaatau mai o sipa na whaatau atuai i ai ko pito o le manui a le nasalilo o alau le atua e whaale anganga e le whaale tino aue o le alofa Toe whaatalo whatu i le nei fwoi vahenga o le tai au pe awa pe o le whatua e maua mai e a whaasala launga tu sao nei le nei fwoi a tai au fau e o le aso mua mua nei o le maasino uni e a o tātou iai whaatasi ia i le malai tia fau nei i murunu ia mo le whaamoe le whaamuna tuina ia o le ono sifurfatu sanga le Mālō Tuto'Atasi o Samoa pe ona e silisila mai le isa tau tala atu ia i le taimi o sola ia le whaangasolonga o le tātou porokalame pe ona iai o e mai mua mai foi ia o le nā lava o lo a whaanofa maadi e lava ia nai whanau wa onga o le olo awai mai ia e whairo latu sao e ala foi i le latu savari whaaloalo ia i le tai au nei au telina tauno mai ia tātou Mālō wala au ria lava pe ona a mafongaina ma meutian ia i le tai au nei pe a fo le taimi le ua vava ai atu iai ia o le lava o lo solo lava ia porokalame fo ia le soa komiti au tu o le tapenanga o le Tuto'Atasi ia i le taimi whaatulanga ina e pe ona iai o le awhionga i le Minister le whaifafo le Mālō New Zealand. Le awhionga Right Honourable Wawasa Manaia Winston Peters. Ia o le nā whaiwa whaawhiloa ai e le awhionga i le Palemia, malona whaletua, ia e meise fo i le Officer Sili, o le matanga luenga le whaifafo le tātou Mālō. Ia, le nā wanga i atu i luna, i o lātou lalafanga ia ai meise fo i male lātou au malanga. Ia, mai o te ai atu seu o lewa te le ala vaina taunu o tātou Mālō whaalolongia. o le tūranga nai pe ona iai ia wa lo taunu mai ia le Minister wa ifa Mālō New Zealand o le olo whaatulanga mai o le 5 taunu le Palemia o Tonga o le se tātou Mālō wala au ira na manatu le o toe mau na taunu mai foi lea Enga mana, enga ewi, e te o rana tira mana. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou koutou. Ia, Te ora, ere mai. talo mai ia whanawa o ngana mai New Zealand ona lo taunu o mai le lātou sui le lātou Mālō. Fiona o wasa mana ia, Sir Winston Peters. e pe ona taua o le aua talitaria foi le taimi e taunu mai ai ia le Palemia o Tonga ana po Lord whakawhanua ia ma le whaaletua ia le se tātou Mālō wala au ria na le olo talitaria le taunu mai ia olo toa mari e lava le mai mua mai alo tātou tunu mai se foi ia le waingare na ono iai ia le tulai whaaloalo malo le Mālō mai se foi o le whailia malo le Mālō ia wala foi ia le lātou ngā luen whai i yaso whaape ne e pe o nei ai E whionga le riba miro o le Mālō Tonga o na tutu vai pele mo le taina o fua o le Mālō Tonga. Ia, le mai tau atu seu o
Tātou e whawhiloa ia o tātou Mālō. O le awhionga le palemia. Ia ma le ofisili o le pulenga le matanga le wenga o Waifafu. Le awhionga ia pestano mea simi. Ia le ai. Ia ma o lātou fo ia lo nafa ma tātou Mālō mai fafu. So se taimi lava e tau nuu mai ei se taita e mai o tātou watu nuu mai fafu. Ia o le awhionga lava ia pestano mea simi. Malana au whainga luenga. Ia, ma lātou fo i pito la au. Lātou lava lea e na whama le whaafeiloa inga o tātou Mālō mai fafu. Tau le lava. Whawhana mai tātou au savali. Mese ai whanau a onga, i pule a onga, ma whaia a onga. Malo le atunu o le olo o hautou wa mai. Me se fo ia o le no whanga tonu leo leo lo whapea o na epa iai ia a tātou Mālō whaaloarongia. Me se fo ia o le kāpeneta ma le malu fo i o au whai ngā luenga a le atua. No whanga tonu leo leo lo whaawanua mō lātou. Ia, we vai atu seui nei o tātou tangata fo'i. Ia nei tina mātua o loo. Malanga mai e mata ele nei fo'i whamoe moe tāua. Ia, e masalo nei tina ia ma siwaenga lea na mau mele ata. Olo i nei whanau i savali. Leo mai e vai ia saunga le mua fo'i nei whanau. Ia ma alfa silanga le nai e whairoa mai e lea fionga anga fili. O i le tofa anga fili. Ia, masalo foi o se tū maanga lea le Mālō tonga ia. E tāle vi i pēr whapeo loto ai tau no. Ia, mai nei a foi, tatu e whalongolongo atu ai le vi o tonga. Sao le lei lava. Ia pio na whailoa mai o le alana le whailoa mai ai. Na ia tūtū la i uma le te talo mai ai le malu o le tātou atunu o loo i le no whanga le nei whia lava se vaenga o loo iai le no whanga le nei. Ia ina ia tūtū la i uma le temo le atunu mai i le pale mi o tonga. Wale tāina o le vii o le Mālō tonga. Ia o le whailoa fo i leo o le whaaloalo. Ia pe a taunu mai i le pale mi o tonga i le tai au nei. Stei mele o tue mamau. Ala le nā leo wawe ona whailoa mai ai e le fonga o le porokalame. Ia ina ia novo sira fia ai. Le ngate au savavali. Ia e whapea fo i le mamaru lava o le tātou atunu. Leo lo epa ma pāpā au. Ia i murinu nei. O le mea mana i ele nei aso a seu. Ele na o le savali whaaloalo ia ma le Sisiina o le Tagāvai o le Mālō Tuto'Atasi o Samoa o loo whaatalitali i ele atunu. Ia me se lava i lātou o loo mai mo mai lunga o pengata whailangi. Ia o loo iai ia le talaina o ofisa e tolu o fono whaitu la fono Samoa. Ia o whawhiwhianga whaaleanga nuu. Ia mai si whaitu langa whapena I luma lava nei le tātou malai tia whau. Ia, e tele ala, so ke mea nei o le whamaupopo ia ma whaise malu tae au ia ma te whapuna koko ia. Nga, o le so. O le so, o le hai wha umonga kore. O le so ringai o le aso ngare ngufu o le whale mbakir kiwi. O le aso marolo, o le marolo, le aso nei. Wa o le taunga sa o na le aso nei. O le aso malolo. Ia. O le ai o le aso malolo ia o tau wha lau tele wha pena. Ia au le aso e fia ai se tātou watunu. E tasi a le tausanga, tātou wha moe moe ne. Ai alo na malolo, ono o le wha amana tuini o le tuto'atasi. Ina ia au wai Ia au wai. Sa. Ia. Ele foi lá o ka whapeka ke o ka kisava vari mai kamukanga ruenga. Ia langa le uka mai i wha o i perka ka ukur maroko kua kasi. Mau fi manga o e ufu melo pura kasi. Ai malo, o awala umalava, tau tuai tātou malo. Ia o le nā wa to ai tau no o mai le sa o le tai o le Mālō tonga. Ia malo e tausaga ina ia e tātou malu nei ia ma le au fia nei na ia tutula i fo'i. Ona e au na whaalia ia le whaaloalo le tu ma le anga masani lava lea tātou. Whaalia le whaaloalo le tutulai. Ia ma whaailoa le tātou whaaloalo fo'i. Ia inain tātou tai le tua oi nei tātou atunu tua oi ele nā whawhiloa ai ele a whionga i le palemia
ia pe masi ona fale tua ia le ta o malo tonga ia malo na fale tua ia a ole I taina le vi ole malo tonga le la saunia ti ai mata ina fo ile tu malanga no seu awai elena le paule le taita io tato malo tua o yo lo au to va mai tato fa mo ia le watulanga ese voi tonga ina wa ta ina le io la to malo ia mana ia fo ile ma se swinga fo ia ma falongolongo tu la to ele I falongolongo ele mo le vi o to tala vau le pale mio to se foi ron fatua ia va ftai mo le vanoi avea I Mālō whaaroalongia ia fa mana tuini o le TATOU Tuto'Atasi po le ona sut TAUSAGA ia ole Mālō Tuto'Atasi o Samoa o le tātou atunuu ia ole masalo le taiminei wa talia le tanu mai o le kovana o Australia e olo faima masui le malo Australia wale malanga mai le lato palemia ia le sui palemia ma lato taita ia lato atunu ia ale fo malanga mai wa te lo fo io taita I totofi nei o la fo malo te sa le lava o le tau lava o le iai o le sui a wai mai io na ta o le a wai mai le palemia po le sui palemia au le lava o ile lato sui le wa va peo na a wai mai ia e atiri ma malvo I pea ia le wha mai moe le nei ia tātou atino. Te lor te me nei seua whanawa o ngā watu wai ana umale te tala le male lenga le fionga malo e se I saule solo se I wa o le sita mai titi ele isa vali TAUSAGA le te wai ele I o le vasenga e te tauna o me isa vali mantua fo te le au wa onga e na ole ia 6, 7 male 8 in tulanga lua ia o kolisi ia e masani ana malolole ia 9 ia o isi kolisi e mai malava ia levels te mila name ko ka fia ka pe fana fa ia tu ke mingi la wa vinga le sile sa ole le wo fia ai vinga le si fia ingo la wakangi le silonkinga e sa ole tala le na ia ole vava mo ta ona I tamu e longa mo moe ka mai kinga ile la wailoa e usu mai sa vat ia o winga e a fiusi ona tina e tau wha moe o po ala wo e lo le si tūlanga mata ina le seu le opo yato ia sole ori sao sori mea ngai le ia lo ready ke ni uma wa e ke kere ro ale e mo mai ka ke ia ke vai no Facebook la sa lo na sa ro ka I oi ia me foi ko con ia ka ke mi con ia sa or kala nga e o ka le ke mi o sabe ka ke ika o ka o vai sa o ke le lo ele po ro ka la ia mo ro ka ora ka ke aka o ile ai le se kupi sa vai pe fia ai oi la mo mo fia e ka ma overseas ia e bo ba ka oi la o fa pe ba ai falling ala
e wero foi o le mauna foi a ka ko le whaafelo ai mele lau fonga fia rongo winga ia e aka i ngā ia e aka e ke mi uma whaafelo e ni e tātou Mālō lo i Samoa ni e me se fo ina ia pe ona tā ua e to tere la to mai fafo le fo wa nei nei taimi ia tātou avatu fo ia na fa ilonga lo tātou whaatāwaina i te tono tātou whare ngā ruenga ia o le whaatalofa ia o le tālofa ma le lau fonga fia ia lewa mai tā watu wa to tau nuu le sā o le Governor of Australia, Her Excellency the Honourable Sam Mostyn AC and His Excellency Simeon Beckett. Ia o tai nei seu. Ia sea tatou wa ai. Se saurele ia. O lunga le TV, o lunga le news, tatou mata tu ai foi. Ki nei tai. Ia, ma o lea la lea taina le vii o le... O lea wanoa, me tā ua. Ia, sa o le. O ta ulole to ai tau no mai Governor Australia ase. Ia. E o mana tuai e ia na yo matou ainga tulo fo fa fu anga le tunu. Na malanga mai ai le fono manu. Le ala wana ono sa i lava i nei se i toe se i mai ia. Si mai ia le tatou Tuto'Atasi. O le fo ia sa vavali le tatou. Asosi le fala pa tonga fa tangata Samoa nai i Brisbane, Australia. E foi lá o mai nei foi lá tau sao ile tatou fa moe le nei aso mau ia pe yo le tala tau no lo tala se foi tu leva no o le mo leva no te prefira o le ita ia le so sui mai por bi Australia o leva no o ia mo vai sa o te vai for di interview news mai ia le o vai tino i no leva no o mo mai avea I mamalo whaaloro nge peso I tūlanga mai fo I te itai o malo Australia la tau ia o tātou tangata pira na e tā ua leo maua lea banoa na o mai usufono umore fono ia lea lava ua tāwa whaua I Samoa nei ia vātari tari fo ila ma leo mai e sāwa vali le Tuto'Atasi ia ona fo I lea ia tunu olo au mawai ona toa I tonu lea ona na fiona I le malo no misio fo. Fai tonu la sai mota ona o tahale na falala rio dia e o tata titulai mo toa tonu fiona le malo no misio fo. Ya fa pe fo betaina o le Tagāvai o Mālō Tuto'Atasi Samoa. Atoai mo le Sisiina o le tulai falala o le malo. Shortly, the head of state, Fiona Tumalifano, Viva le Tore Lugo, and the Siofo will arrive at the farm. And as they arrive, we want to request everyone to be upstanding for their arrival and to remain standing for the national anthem of the independent state of Samoa, as well as the inspection of the police compound by the head of state. Pe ona whairo mai le fongo le tatu wha moe te biro o toi mau ia ona tau no uro leo le saolo whapea ona moli mai ai le fionga I le au mando le tatu Mālō Tuto'Atasi ma le masiofo ia e luma nei le no whango ro whapea ona whaatulanga ia e alala ai ia le au wala aulia ia mese o tatu Mālō ma taitai
e o lo fa pe ona awai mai ia ai mese o le tau no mai o le fionga le au malo le malo ia le fo fa ilo mai ia le vaenga ia ona nga ai ia mo le novo sirofia le ngata o le taino le Tagāvai o le tatou Mālō Tuto'Atasi pe atau no mai ia le au malo le malo ma le masiof ia ma le tulanga fo ile o le asia o le tula ifa alo malo le malo ona winga ia tatou tula late la vai le fa nga solongo le proklame pe ona yai ia ala fo ile talo pe ona fa ilo atu ia fa nga solo iro le o tatou proklame fa tulanga ina ia mole tai au nei ia o tele la vai na mai tau atu ia ua tau no mai le to telo au savali pe ia fo ona tatou mo ma wina ile va ve ona leila ile lava mo mo lava nei temi ia o lo mori ma wina lava le anga i mai pea ni so au savali mai se lava o tatou atu no o lo anga i mai lava ile no fonga nei e mai mo ai ma sila i tau rumanga o Sisiina o le Tagāvai o le tatou Mālō Tuto'Atasi ma proklame o lo to faina mo nei tai au Alo, lava seu malo, vole on sa. Ya, mo le sila fia le tatou atu no o e pe ona mo le mawina ia tau tatou fasala lawa tu sa atu. Ya o le lava pongi sa in tai nei mo le no le malaya tia fa. Ai fa pe nei foi si TAUSAGA ia o tau tafa mai ata. Ya se e mana tua ia sola o ta onga. Ia mana tua esa o pe o por kala mele sa masania o le sa fa le Sauniga e te tala loa ia ai e toi o foi le so si le fua e toi fa finga o la unga o pesi e sa e fai sa o fa solongo o foi o Sauniga lo te pe ona masania ia mai e uma se swainga lo tu sole mo makoi a sale ai fa malo foi le tatou finga malo ia masuinga o ile nei vai ta sa o le leila ia le Sauniga ia Sauniga lo tu ile asa ia ai luma iloa ile asonga fua ia po le aso waulia ile tatou Tuto'Atasi na o volele pe wa vave ia le tatou por kalame ma vave foi na uma foi alo foi nai fa nau pon me sa o afa apea ia fatita inga la le onga fale alili ioi masalo le vai ngana tu na esela ka vale puse meole lua ia po kasi fo malanga mai afa apea le sa campi tai nei se no fuanga vo ile a per masa tau lata mai fe lolo afa apea le sa usu mai kwa o i kalo fai so sa o le leila e alolo fala vai nei ia o te warawatu mai o motai na i o tātou tuturai. ia leo wa toi tau no mai ia ile no fonga nei ia le fionga le malu o le Mālō Tuto'Atasi o Samoa malana masiofo pe ona mai mo mai ia leo wa toi tau tunu lava ia i ruma mauta o lo fa pe ona la line au pala aulia ia me se lava no fonga o lo lautungia ia mo le fanga solonga o le tatou proklame i le tai au nei ia ai TAUSAGA o malava pe lava o lana fionga malu le almalo ia lava e pe e tawalunga ia ile so ai tau no mai fo io malo falolongia ia wa o ia o le taita po le tama le tatou atu no ia me se la volo na male lenga volo na male lenga fa man wia le ile tatou atu no ia ile fa mana tuino le Tuto'Atasi o le TAUSAGA ma le TAUSAGA la o fa tu langa ile tai o nei felo ia tu le fionga ile ali pare bia me se o le fatu ia ile fionga ile malo le malo malana masio fo pe ona tau no manu ia i luma mauta nei ia a fai o le fatu ki mai lau TV ia po lau telefoni fo i tatou fasalonga tu sa o atu i nei malai tia fau ia o le naua to ai tau no ia le fionga ile a mamalo le malo malana masiofo ia awa fo ia tapenanga male fa manatuina le ono fa TAUSAGA le tatou Mālō Tuto'Atasi o Samoa ia ma ole ana ole a anga ia tu i lana singa masani e le wasinga fo i o malo ia
O le silea foi painga matainga. Seu. E pe ona e tā ua le te mo sola le umi tu wai nei malu le malu. Ia. Pati nei whanau iti, ei whapeo leo uma. Au e ke whanau kui kua kua ka ngole vi o fuare pipese mai. Tula i pea le fionga i lea Mālō le Mālō Tuto'Atasi o Samoa. Ia ona sauni ei lea i lana Sisiina ia i le tula i whaaloalo a Mālō le Mālō i le tai au nei. Toa mali e le tai au, mane le Mālō le tai au, e fua fo i lava e vawe whaangasolonga o le proklame le tai au nei, ia e fitau e fo i le mawalunga o le la ma vevela mai, ia au tele na mautu atu ia savari whaaloalo, ia i le tai au nei. Ia o tūlanga foi nei seu e ese foi ia le tūmaleanga a le Mālō le Mālō e lako technical terms na le kaki whalonga koe wala au foi le o loo fia whaalongolongo ia le teime le wala au e wa foi lao o Mālō le Mālō ia tulo o mamau e nanu Pika Britania au tātou lai whaliliu foi le tātou se kekere lo poleane o upu ia nga o Mālō le Mālō malato fu masani malama ia au tātou ia pe ke i foi le la ka whalongo le ai kusa uma ia foi le ia le fatonunga le fai fuku kusa uma ngai o inga fai foi le pole tu sao sao ni savari lumo i la e fia ia no winga mo masani ia la mai ia i le lato pole fai ia i le angasolonga te mile pe una ia au mai mo pe lu tatu tunu i le angasolonga le ole asiesi le fionga le Mālō le Mālō le tu ai faloalo Mālō le Mālō e pe ona mai mo mai ai le nei vaenga o tatu fa sa la tu sao ia i le nei foi tai au ia e mai aloa le asia o le tula i faloalo Mālō le Mālō e lana fionga malu i lea o le Mālō ia ona soso oloa lea ma le whaafeiloai ia ma le whaitawina o le whaasalaunga whalawa i tele mo le Tuto'Atasi ia ma o le whaatautaia lea e le ofisa sile o pulenga na matanga luenga o le palemia ma le kapeneta ia le tau whaanga whili tō mai mano shem leo ma o ia foi lea o le fofonga autu o le tātou porkalame ma le tātou whamoemoe le nei ia so ia o le ofisa sili lava leo ia foi lea o loo ngalue ia po o loo tautua i le matanga luenga ia le fionga i le palemia
vaenga tāua ia ile to ai tonu mai ai o le fionga ile au Mālō le Mālō Tuto'Atasi o Samoa ia me se foi o lona asia ina le o le tula i whaaloalo Mālō le Mālō ia ma mautu o tuloa ia i lana fionga i le vaenga o le apea o na ai i ai whanga solo i le proklame mo le tai au nei. Le mamare o ena le pule. Ua la se elo o tunu ia te oe i le tai au nei. Se ilangi masula lo maoi. A wā le nau mati lo awalitia. Ua tapu la langa lo malama lama. Ua topule lo whamaoni. Maua au ta wheloa lo alofa tu noa i a Samoa. Malana whainga malo. Tu lona oe le tolu tasi paia. Ua pau tia whau. O le malaya o le whau tu ngā tangi o Samoa. Ina ua tutoa i fo le tua mafa whiri malai i tia rorunga. Ua malu maunu ai le whangatia. Ua pau le tua au mo fomanu. Ua whailo le sāna whafotu lupe. E maui le popona o le tai. E wāwangi ngia le seivi le mila. Maua le ngape le bai whalele o le tapa au whaasina. Ona mamanu le lafo. Le lafo lua le poto. E le aso ua mawalunga. Le aso ua mata tamani. Ua walitia. O paia o sa. Mawhainga. Paia popo o Samoa. O wale sumai o lau sunga i teitai o Sauniga. Ma le paia o lau whainga ren. Te tofi e le tua. Tai o e ka le sia i le tunu. Le malta we mai o tātou Mālō whālolongia. Le mai o lau whionga i lau Mālō le Mālō ma lau masiofo. Le awhia mai o sui al fono sui tofia. Le paia o le tāwhitolu o le whainga Mālō o Samoa. Ai le paia o le whainga Mālō o tui le manua. E whio mai o lau whionga i le kowana lutena. Whio mai o lau whionga i le presidente o senate ma lau whionga i le whongwhitalai. Paia o le whainga malanga. E iei lo mātou tāwhinga. E o mamalu ma paia. E afu mai malai tele ma malai o le papau. Se ia paia filim pulitu. O se taimi. O na tu le i tai o le sa. Matatala le avei i le whionga. I le au mamalo le malo i le male lenga. E anga tonu ai le paia sa o le tunu. Tau ie no mātou whapeatu. O lo mātou leo whantaua. Whai mafungaanga o le whionga i le teitai o le malo. Le li pālebia o le teitai whono o le komiti o tāpenanga. O le whamana tuina o le onos furufātau sanga o le Mālō Tuto'Atasi o Samoa. Mātou o wholo whātu. Mātou whapeatu. Le pa iai o Samoa. Sautia maia. Awhia mai. Su mai. Maliu mai matala mai au. E le Sauniga alo ia le nei wha le Mālō. Mo le tui nae o le Tagāvai. O le Mālō Tuto'Atasi o Samoa. Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, it is my esteemed duty to extend warm greetings to you all on behalf of the Honourable Prime Minister, the Chairman of the Independence Committee 2026. Special talofa lava to all our esteemed guests of honor who have traversed many miles across the blue Pacific continent to join us in our celebrations this year. Welcome to Samoa, Your Excellencies. We also would like to welcome our Samoan diaspora joining us from afar through our platforms. Talofa lama. E ia te ule abatele o te whaleoina ai
le whaasirasilanga aloa ia whalaua I tele mai lana whionga I le ao mamalo le malo. E aloa ia I le whamanatuina o le Tuto'Atasi e le nei TAUSAGA. It is my honor to announce the proclamation from the head of state to honor the celebrations of our 64th Independence Day. I shall read in Samoan and in English. E le suafa pa ia o le atua, le ona le malosi o malawa, le alofa e whaabawau. Ona o le pule ao ao I le lalolangi, e iai lea I le atua na o ia, e a fio I mea umalawa, ma o le pulenga e whaonga ina e tangata Samoa, e to tonu atua oi na whasinomia mai ana tula whono, o se tofi pa ia tu whasolo. Ona ua whaalia e taitai o Samoa, le tatau ona vea Samoa ma Mālō Tuto'Atasi, e whawaina I tale tonunga mawaa whakewisiano, ma tū ma nganu ua Samoa, ma ua tā mau, I le whawae o le Mālō Tuto'Atasi o Samoa o le atunu kewisiano, e whawae le atu o le tama, le alo ma le anganga pa ia. Ona o le whono whawae, e avea masui o tangata Samoa, talia ma whamaonia I le whamae o le Mālō Tuto'Atasi o Samoa, I le aso lua sifuru ke topa, afe iwa se lau ono sifuru. Ma o le nei whamae, na talia ina e tangata anu uma o Samoa, I se fesili na whatuina ma whamaonia I le palota lau tele, sa whaia I le aso iwa o me, afe iwa se lau ono tasi, e I lato ua lua sifuru tasi, ma sidi atu o lato TAUSAGA. Ona sa wha mutaina I le whonotele e Mālō au whaatasi I le aso fitu I ulai, afe iwa se lau ono tasi, le whengainga o le tausia o Samoa, I lalo o le vainga Mālō Tuto'Atasi, mai a mata whamoluina le nei tūlanga, mai le aso mua o Januari, afe iwa se lau ono lua. Ona na mali lia tangata anu uma o Samoa, e whata waina whal tūla whono lo lato whamai, I le aso mua o Januari, afe iwa se lau ono lua. Ma ona ua tāna whengai ona whamantuina le nei tūlanga e siri ona matangofie, o le melea, o tuimale ni whano vale toa sua lau vile lua. A o le malo, e tusai mai a inga, o le vaenga lua sifuru tolu tasi, o le whaamai o le Mālō Tuto'Atasi o Samoa, ua o whasira sila aloa ia atua nei, le whamana tuina, o le ono sifuru whātausanga, o le Mālō Tuto'Atasi o Samoa, I le nei aso ngafua mua iuni lua afe lua ono. Whaia I lalo lana Sauniga ma le whaamau whailonga a Samoa I le nei aso. Sauniga, tui ma le li whano vale toa sualau vi le lua. A o le malo. Proclamation. In the holy name of God, the Almighty, the ever-loving, whereas sovereignty over the universe belongs to the omnipresent God alone, and the authority to be exercised by the people of Samoa within the limits prescribed by his commandments is a sacred heritage. Whereas the leaders of Samoa have declared that Samoa should be an independent state based on Christian principles and Samoan customs and traditions, as it is now enshrined in the Constitution that Samoa is a Christian nation founded on God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Whereas the Constitution was accepted by an overwhelming majority of the people of Samoa in a plebiscite based on universal suffrage on the 9th day of May, 1961. Whereas the General Assembly of the United Nations Organization unanimously terminated the trusteeship agreement on Samoa on the 7th day of July, 1961, the termination to be effective on the 1st of January 1962. And whereas the people of Samoa have decided to bring into force the Constitution of the independent state of Samoa on the 1st of January 1962. And whereas it is fitting that this momentous event be duly commemorated. Now, therefore, Tui Maleli Whano Vale Toa Sulauvi II, Head of State, pursuant to Article 23(1) of the Constitution, proclaim that the 64th anniversary of the independent state of Samoa
shall be celebrated this morning, Monday the 1st of June, 2026. Given under his hand and the public seal of Samoa, signed to Imaleli Whano Valiatoa Sualauvi II, Head of State. E ia tea ule avatele, ma le whaaloalo o te tāpai, lau sisunga i le whawhenga inga, lau sisunga i le toina i le whatu le sā, mo le amataina o le nei Sauniga i le tatalo. It is now my esteemed duty to welcome Reverend Elder in the whatu le sā to lead us in prayer. Lau whionga i le toina. O le a tātou tāpua i le atua. Whio mai a le atua le tamā, whio mai a le atua le alo. Whio mai a le atua le nganga pa ia e te whaamamalu le tāpua inga o le loto whawhitai o Samoa i le whaamana tuina o rona ono sifuma le whātausanga. Amene. Nā i pūlava mai le tūspa ia. E soto i lona tāu pus fulfitu, o lona whai upus fullima. O na whātū ai lea e mose le whai taulanga, ma whaingo ai, o le li o lau Tagāvai o ia. O le mea mua e ao i na tātou manatua, o le tusio e soto i lona winga moni lava, o le ala i fafo, pe a whaumi e tusa ma le tala le tuseo e soto, o le ala i fafo mai le polonga, o le whiau lau te tele o le tuseo e soto, o le atua, e le fia e wha polonga e le tasi tangata, po nisi foi tangata, la tau te wha polonga nisi tangata, pe o wharau. A whai e iei se mea e siri atu o na mana o mia. E le ngata o le whamana tuina o lo wonos whatausanga. Ma le angai le lumanai. Ia whamaoni o na tausisi lo whawai. Whaatino lo whawai le whisota inga. Ma le atua siri ese. Samoa e whawai le atua. A waua tau tonga tutusa lelei. Ma le ingoa na whaingoa ia mose le whatawhai taulanga. E na ua maua Mālō. Talu lima whatasi, lima whatasi. E pei ona whai e mose a rona mahuro. A o tau i o sua le taua ma tangata o Israelu, ma le nua Amaleka. A si ilunga lima o mose, o manu Mālō Israelu. A vai lima o mose, o whaia ina Israelu. Se iho ina whaile ngā ruenga a rona mahuro, tau whilunga lima o mose, se iho ina manu Mālō le taua. Ma whaatū ai e mose le Tagāvai, o le whatawhai taulanga, o whaingoa, o le atua, o le Tagāvai. O le Tagāvai o le Sauratonga, na maua mai le atua, na fua mai i le toto na masaa. Le tāmvao le atunu saili na ia maua le Sauratonga. Ina ua maua, whaavai le atua Samoa. Wa iloa ni nei e o matua a ua mawai. Na paula valea o le ala. Ma whai o na lawe ai Samoa. I taimi utinga ai le malanga whaare whātua tua. O le atua whawai ai Samoa. Wa suena o fuefue. Wa suena o ngā taifale whainga tā mawesinga e pei o na tātou iloa. Awa tātou iloa le ita ma le tau i masui. O le whasio tangata maisi anga sala o lo wafai.
Samoa, o le tualano, o le tusipaia. Tātou whamoe na o le atua lava. Le tali o le atua o lo tātou Tagāvai. E le mawhai e se tasi o na whaase se, upu o le tusipaia. E o mai aso e malili ai le alofa. O na ua tupu tele le ami o le anga. O le atua pure au au, maona au anga le lei. O le lawe ai lea o Samoa, anga i atu i le lumana ai a wā o tātou i loa. O tātā te tele le amio o le fili. I o whamano losi i tūri vai o vai vai. Malima o angangase. Let us pray. Lord God Almighty, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, bless this nation of ours, Samoa, as we celebrate its 64 years of freedom. Bless each and every one of us in this place, and bless Samoa abroad. We ask all this through the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Whaftai atu ili, sunga i toina na sunga i whatu, mo le upu fola e meise, ia o talonga, tom tawina i whamoe moe le tunu. I have the honor to invite the head of state, ana whionga I le amo malu o le malo, tui malali whano vale to a sola uvi le lua, mo lau malelenga. Lau sunga le taitai o Sauniga. Lau sunga le whaiwhau to ina e ne whatu le sā. Le paia o taitai o e kālesia, kerisiano, whapea le au whai ngā luenga tutofia le atua. Au toa whionga I sui o le whono o sui tofia. Lau whionga I le li palemia ma le kāpeneta. Whapea min stā langolango. Lau whionga I le whonga whitalai ma sui ma malu uma o le whono au au whaitu la whono. Lau whionga I le whaamisinu sili ma le basenga o le whaamisinonga. Your Excellency, the Governor General of Australia, the Honourable Prime Minister of the Kingdom of Tonga, the Right Honourable Minister of Foreign Affairs of New Zealand, the Honourable Speaker of the Parliament of Fiji, na o whionga I le ulu o Tokelau, sui o le Mālō Amerika Samoa, na o whionga I le Lutena Kovana, whapea la o whionga I le Presidente o le Senate, ma la o whionga I le whonga whitalai o le Maoto Sui, the Pro-Chancellor of the University of the South Pacific, members of the Diplomatic Corps, Paurulunga matanga luenga mapalapo tonga al Mālō, pisinisi ma le vaenga tu maoti. Whapea le paia maulunga o Samoa, ua e mapapa ao I le malai o le whautunga tangi o Samoa, I tia whaunei. A le whawhonga tapo I mai foi a le atunuu I maota malawa, I Samoa nei, whapea foi ma atunuu mamau. O le paia lava lea ua a inga matama, o tama ma a inga, tu mua mapule I tu au ma la taua, a inga I le tai ma le waa o fonti. O paia foi le whaleanga fulu, ma le nofo a maupu,
masua ma le vai whanua, fō mai tūlangi, i tu au ma la taua, sa ole me le lau niu sa lua, ai tai nane pa ia i le mautu sa, a wale a fio o le la au na matasi, a fifio fa atui, a la tai tō tō, ma upu i le manua tele. O lea ua whailo lupe mua o le tai ao ma le asu. Se mua i tapui ai, sa o le tātou wā tapuia, o le tātou matai sili i le langi. Ua malama fōi i lungalu, te tongo ae o malama o le nei tai ao fōu. I le ala se ae o le tū te whaitoa. Ua tā langa pāsina fōi le nei tai ao mātanga o fie, ina ua fua le langa le vāo manu, ma to pule le atua silsili ese, ua tātou fisile whaiai i a tātou manuia, i le whamana tuina, o le onos furu whātau sanga o le tātou Mālō Tuto'Atasi. Tātou mua ia i nā mua ia ma whasa o. Ua o se aso i te tau ono leo tele malanu i le whawhitai, ma le whamanu i le atua. E mana tuai o tae o ia tua, o wai le ngalo nei o tātou tua a ma taitai, sa i lia ma whina wina o le tātou Mālō Tuto'Atasi, ma le saulotonga, lea ua tātou ai nei. O se tae o fo'i e whamau ai lo tātou lotonuu, loto a inga, ma le mawhanawhana o le soifua sa ili Mālō. E toi whanguai la ngona le lei, e pe ona ta oto i mātanga o fie, le au o le whamanatunga, o le tātou Tuto'Atasi o le nei tausanga, e whapea. Samoa ua tasi, mo se amatanga fou. Samoa ua tasi, mo se amatanga fou. E whapine le au le mole mau le fionga le atua, lo whapea mai. Whauta o le mea matua le lei ma le mātanga o fia lava, pe anu nofo whatasi lava o uso. Aise a, ua o le sootanga mausali lea o le mapuponga o le Mālō, o le taui lea e maluai nuu ma fioanga, e popo ai le ka le sia, a o le soopapa o suli ma whanau o le atua. O le maua Samoa, a whai e poto, e poto a whatuati. A whai e tō ese anu poto. Ai lautua mea uma i le amana ia, ma le osi o singa o le tātou wā, e tausi ai i le alofa, i le whaaloalo, ma le file mu. O le so, o le na o se whamanatunga o le tātou tala whaasolpito. Ai o le asafoi e tuto ai le whatu mo le lumanai o Samoa. O le ale uinga o le mau. O tupulanga lalo baoa, ai meise o nā ialo ma whanau o le atunuu, o sangisangi ma awa i mai le nei tai ao, pei o ne tātou moli mawina.